Et nous voilà avec l'unboxing hop, du Finger BMX Tech Deck série 16 With the People. Comme vous avez vu dans la vidéo d'avant, maintenant j'ai la collection série 16 complète, encore emballée. D'habitude je roulais avec le série 16 Cult, que j'aime beaucoup et que je roulerai toujours. Mais je me suis pris le petit With the People en double aujourd'hui. Comme ça me fait un petit nouveau vélo à rouler. Ouais, on va le déballer tout de suite et on va voir ce qu'il en est. Et c'est parti pour le déballage. Hop. Et voilà le petit With the People série 16. Bon, on va avoir quelques petites modifs à faire dessus, comme la selle là qui va beaucoup gêner pour les whips, pour les bus aussi, parce que je tape le doigt dedans à chaque fois. Sinon en soi, il est sur la même base que l'autre. Hein. Juste que ça fait du bien de rouler un peu autre chose. Il est un peu différent. Le petit With the People, noir et jaune. Et on va tout de suite partir sur une edit, mini edit, sur le rail. Allez, après les modifs, on revient. A tout de suite.